Patumi Phre niphai isi pen pangcheng ponsi Phre niphai hini anke nini pleng ponlo. Bangso dharna kangni pon angkok aputhak jasemet pet adoi hoi border ME thanbang atum kadokave bang 189 lo thanbang atum aphan bainong salary kelongle aputhak KAAC pen grade A lapen grade AB boreng anghoi kipi pon ajakong kavedet ajok anparta phrekjam phrekjam Karbi Anglong Autonomous Council kedotang ajakong kacheharjak thekthedet ajoksi chesong pon angkoklo puta pherangke athengno ningje pon. Dharna kedo nangkok athelo, the abangke lapulo, ASDC Youth Front ba KSA pen chingvaisi. Je Karbi Anglong problem abang kejutsi kali, problem abang nangdongkong, asonsi kelonglo. Asonsi athepi abangke itum abangke Hemprek kehang ka thuding pino ningkan 57 plenglo. Hemprek abang non kuda longlelang. Laso angbong si problem kaprek kaprek nangdolo. Sitame non abangke itum Hemprek aphan nangchingki alam si border problem nangpatolo. Lapen ke ilitum ha Autonomous Council, District Council kelong pen neli subject amokha itum long kedotang LP school pen chenglok ME school. Non MOU pen ke hala dak abangke OM la pass lo, halaso ateng pen lo de itum appointment kado itum la. Sita non abang halaso appointment det tame Assam government asor abangke nangtum keklem kedam kadokave nelitum aphan nang concern pame de klemri pu, asonsi aning kiprong. Lasonsi Hemprek kelong ba pinam lo kedamtang apor ta nangkibok. Si kelongtang an a-post mapa dolo LP ba 131 a-post abangke kidnap don lapu lapen cheparai pen throksi lo sitame 189 ni dolang ME lo. Latum abangke 25 months plenglo. Lapu ningkan hini susedelo, ningkan hini susedelo. Lapu te lalam su kedelo latum ke. Hema ilo teacher kemanlo pulote kaprek abangke mathang ke. Iri dam kelang lain pulote. Lapulote hala dak abangke a-teacher aphan mentally harass do, laso student ta effect do. Si laso aphan abangke upas chokche. Some problem, state government pada Autonomous Council. Lang nangkok, laso ateng abangke state government si poisa nanglo. Lake chokche Assam government bhari failure theklo. Lada isi lo, lasi prapjin ke laso abangke pachun. Pachun, chip ke lam abangke lake teacher atum chot ke lake song ni kali student, student si grant kehang si popo poso lake apa. Lapen thara nelitum hala non seat delimitation thaklo. So seat delimitation ke thaklo pen abangke aphrang Baithalangso alar abang to, halaso thaklo pen abangke non ateng itum pachok tu keken theklong rong. Theklong rong kolam te 18 polling station abangke Hojai Roha lapen ke, Hojai Roha lapen ke to dak Nagaon, Tibok dia laso Hojai Roha. Pen ke Nagaon la ini la constituency kethom along pen ke la Karbi Anglong Lord Police Station 15 do hala abang lo pondetlo, hala jok kono. Ini ada bare kechokche dolo, laso kechokche dolo, kolam thepang itum labang khang unde dia development kadokave ta kam pen pen ko je pen Karbi Anglong pen sitam je palong le. Lasi lahai abang ke lang pame nang, lapen ilitum BOP, border outpost. Halahai along phatame one state do nang lasi pathalo. Laso kali pulote kevang lang a problem bari theklonglo. Lapen thu, ansosi itum kopilo a problem nangdo thulang abang ke 1985 Assam Accord lo. Labangso Assam Accord lo Karbi Anglong lo pen dak kachesong dun. Labangso British nung nangji ko. Halabangso along abang ke 1971 pen kevang foreigner, mane specifically Bangladesh, itum lo, lapen kelonglo pone immediate nangpo voter list pen chenglok kadokave. Sitame, laso amat theklonglo, non abang ke si latum kachingvai tu de, Karbi Anglong lapen Barak abang ke, labangso sarkar along pen ke, laso accord along pen pajok, mane parlu ponpilo. Pada laso abang Assam kan. Laso mo hini kethom do lang meme. Kachesong ahut ke Karbi Anglong chesong do. Tapi dak hini kethom pen si a clause important do. Labangso important pen angkong pen clause 5 lapen clause 6 do. Laso clause 5 lapen clause 6 along abang ke important lo clause 5 lo abangke foreigner atum aphan abangke pangthek lapen kiplung. Lalu clause 6 lo abangke constitutional legislative lapen administrative labangso safeguard. Labangso safeguard Assamese atum aphan. Lasi safeguard the language pen chenglok culture kadokave safeguard aphanlo. Si laso along pen abangke komatsi safeguard lo the Assamese atum aphan. Si laso Assamese atum aphan pute komat lo pu laso Assamese definition kipi kadokave ta si theory sai son dolo. Si laso along abangke Karbi Anglong asor pen ta itum 2013 ta itum domlo Karbi, ta Karbi Anglong Karbi akhei abangke Assamese kali. Indigenous netum isi thim inim pine kedamtang tribal laso apotsi netum separate administrative si hangbomlo kali. Lasi laso apotsi nonke dak nangparlo ponpedetlo. Lasonsi matha nangkok, jongsi laso nangparlo ponpilo pute isi ke danger lo. Tongsekot abangke prapjin pen itum labangke autonomous state abangke pachun kenangsotlo. Laso apotsi aphong phonglo, kedamtang tame, kedamtang MP election aphrang tame itum, in pen tame CM along pen chenglo, Assam Chief Minister along chenglo, atum state aphuthak abangke nelitum so private kali. Ta Karbi Anglong arlo kedo laso abang stakeholder laso Hemprek kehang, komat ma latum aphan ma kehang nangpo, laso Hemprek pachun paprapjin pen pachun nangji pusi itum pulo same non puta labangso ke step kedeng pon itum akemesen theklonglelang. Laso apotsi pini abangke nelitum dun jut phom ansi nelitum duty polon jut phom permission abangke juni kan ini ansi jut lo pini an abangke nelitum ke ington nangkok nangkokpo. Ta laso apot angthek kelong nangpo pusi nelitum ke keparai lo, pen memorandum ta pumbelang, nelitum sitame atu ta pumedetlo, CM ta abang re ma abang politik to lo penap si memorandum ko, lahelo, mama ke.